بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد. Мукъаддима, ай дешан хьалхе дӀайоьшур ю вай. فهذه 100 حديث شريف, хӀара 100 хьадис ду, اختيرت بعناية من صحيحي البخاري ومسلم, Бухари, Муслим чуьра хьахаьржина долу, لتكون بعون الله خطوة البداية, уьш хилархьама, АллахӀан гӀоьнца дуьххьарлера некъ نحو حفظ السنة النبوية, пайхамаран суннат дагахь Ӏамадарехь. وقد حرصنا أن تكون الأحاديث في موضوعات متنوعة. Тхан сутара хилира хӀара хьадисаш хилархьама бес-бесара йолу мавдуӀаташкахь. ليستفيد منها المسلم في الأحكام, бусалба стага церехь пайда эцархьама ахькамашкахь, والآداب, адабашкахь, والمعاملات, нахана юкъахь лелош йолу юкъаметтигашкахь. أخي, хӀай сан ваша, ليكن هذا الكتاب منطلقا نحو حفظ الصحاح. Хьан хуьлийла хӀара жайна къаьсттина сахьихь долу хьадисаш дагахь Ӏамош, وكتب السنة, кхидолу жайнаш Ӏамадалле. وخطوة في طلب العلم الشرعي المؤصل. Дуьххьарлера некъ, дуьххьарлера шаг а хуьлийла хьан хӀара шарӀан Ӏилма Ӏамош.